Nigelelegelelegelelegelelegelele mbigila ngita lwa vele bela balunyana mbigila ngata lwa mbula majito gabe yaga yemba wateleja ngoma dimba mwari mvita mwina chilonda wetu. Mioyo yenu bonso balondi ba Waya Kondolo TV tutunukankamika nyuma nudi babunyi bali mukachi mwa ditulonda mu bulaba bujima mu Irlande, mu Allemagne, mu Suisse, mu Italie, mu Pays-Bas. Ni disanka dia bungi dia kumanya nudi babunyi mukachi mwa ditulonda. Ndi mumwana fils Mukene mu Canada, ndi mumwana mukalenge Claude mu Dallas. Nudi babunyi mukachi mwa ditulonda. Kadi ndi ndulomba bwani nudifundishayi, kudifundisha nguhehela. Mudi bena français bamba bwani s'abonner. S'abonner est très facile, il faut commencer par cliquer là on a ou accéder sur YouTube. Lukangula application boa YouTube ou cliquer sur recherche. Bafunda kantu kwa bukenzo buka musongo leka leka buka buka hein kachishe unika nika mushonyi kuinshaku. Vous cliquez là-bas, ça sera recherche. Vous allez écrire Waya Kondolo TV. Waya Kondolo, c'est séparé. WA, vous séparez de Yakondolo, mais Yakondolo se termine avec O. Et puis vous écrivez TV. Quand vous faites cette recherche sur Internet, plutôt sur YouTube, ça va apparaître Waya Kondolo TV. Vous cliquez sur s'abonner. Vous attendez quelques minutes. Directement, bidibi hatuka kangonga kampanda. Mukangonga mon a écrit kangonga mu kahatuka, sinon très bien noirci. Vous appuyez sur toutes, vous allez commencer à être alerté ou à être informé sur une nouvelle vidéo, une nouvelle émission, une nouvelle information que nous mettons en ligne. Vous serez bel et bien connecté sur Waya Kondolo TV. Je sais que vous êtes très nombreux. Tujibangata habitude anyi chikadilu chakwakula mu français ni mu chiluba bwa chini, parce que le monde qui nous écoute baluba bakaji baye ku Angleterre, bakaji baye ku États-Unis, bakaji baye ku Pays-Bas, bakabenza matuko abunyi, bakaji mu misango bahanga chiluba bijingo kuya nabu bitulu bitulu, kuya nabu bibuta bibuta, kuya nabu kaji abata. Bwa kubalongesha bwani balo kuvuluka chiluba chifwa baho moyi matuko abunyi. Voilà donc lelu Mwabutu tsanganyibo tsanganyibo mu Kimberlite. Bamanya Kimberlite tufuma mu boulevard Laurent Désiré Kabila tuheka ni museso wa Kalonji anyinga lula mpanda njila tukonya bubadi baya mu museso wa cathédrale. Cathédrale, c'est l'avenue qui nous amène jusqu'au Bonzola. Donc Saint-Jean-Baptiste de Bonzola. Pindie mwabe utudi habuhi ni hotel wa Mpambo, honorable Mpambo ni ngela moi parce que udi parmi bantu londe bikola menamena mais tudi ku nzubu kumbelu kwa mamu utuhana mala amatalala anyi mala abatoka kutubika tusanganyibwa lelo natokula bwa mushinga wa mulanyi wa mala mu Kasai Oriental. La province Kasai Oriental est l'unique dans laquelle où mulanyi wa mala uduhanyibwa ku mushinga mukolo. Parce que nenu baye mu province miko ya Kasai ya ditunga dia Kongo mwala. Par exemple, province wa Kinshasa nanu sangana mulanyi wa mala pour mumudi wa skol. Kautu mushinga muni wa Kasai Oriental to. Cause mumanyika jumbuka ya Brasimba munemu. Wadi badi Brasimba munemu, abasoma mulanyi wa mala ku 5000 francs congolais. Mais lelu on est à 6000, je crois à 6000 ou 7000, ça dépend. Il nous dira tout à l'heure. Donc tout le monde ni fumu wadi tout. Là, c'est une demande parce que Brasimba mumbuka mu Kasai Oriental mnu bamanya ma cause, les péripéties qui ont contribué kujumbuka dia Brasimba mu province wa Kasai Oriental. Donc on va évoluer ni mubiki du botu tuku dia lelu uju ngwija ba hanyu bonsu ba maluvu matalala mundamo wa chimenga cha Mbujimayi natukala mwa kuyukila nenda nyindu lomba bwa nukala nu diabone difundisha iko ya Kondolo TV bwa nukala nuheta malu maya maya atulibika twela hachibanza chetu anyi haluntanda la munya bintu bikala nusanganyibwa meme ndi mwaja mvita ndi mwambakala wo mungambe hebe mpinje ulwenza ndibimpa kadi lwambulula ndi kabewa ya Kondolo bali ba twambuluishe ku dihongola lya bindi dimbi ku di Jean-Luc Milemba ndulomba dikulama dilamata ku tujomba twenu twaya Kondolo TV bani twakijela mbiki jiboyo tuli tukuja lelo sanga yuwapo. Nigelelegelelegelelegelelegelelegelele mbigila ngita lwa vele bela balunyana. Mbikila ngata lwambula majito Gaba ya kayemba wateleja ngoma dimba mwadia mvita mwina chilonda wetu. Nuenu bonsu bana ba muena Kasayi, nuabi ne bikala nututangidila mu bulaba bujima mu matunga masanga a muana muena Afilika, nutangila mu ditunga dia Kongo wa mungalata mu Kasai Oriental, Kasayi wa balengela ba kushinta diminu, nutangila mu tshimenga tshia Mbuji Mayi, mbu munulaya bua ne natukala mua kuenza ndongamu ha maluvu mala a batoka. Mala a batoka munda mua province wa Kasai Oriental mashala or. De l'or, c'est de l'or chez nous. Wakweta mulanyi wa mala c'est de l'or. Natu découvrir bonso anyi natu jandula tubingila tudi tuenza bua ne mala ikala mua kushala mushinga utukadi tuasumba mpindieu. Bualu kayi tudi tuakidila mulombodi wa bahanyi bonso ba mala munda mua Kasai mutoka nanga nanga munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi mukalenga Bebe Tshanda wetu. Wetu au tatu journaliste wa ya kondo. Tudi disanka dia bungi dia kukuakidila mu ndongamu musangu wa kumpala ku tudiomba tua wa ya Kondolo TV mu luntandala batulonda mu bulaba bujima. Udi mua kuvuluka muntu nansha umue hela udi muakala utulonda musangu eu. Bon, nyumanye haya kale organiser emission mu ndongamu eu. Bana ba muena Kasai bonso batu batuma ntemu bua kumumvua nyi kukulonda buanyi tukala tuakula anu bua developpement anyi tshilumbu tshia mala mu province wetu wa Kasai Oriental ke tshidi hanshi aha. Voilà. Bebe Tshanda kena parmi bahanyi ba mala babidi anyi basatu munda mua province wa Kasai Oriental, ça ne m'engage que moi. Donc idi parmi bahanyi ba mala ba muhimbu badi bangata bantu ku mudimu, bafuta bantu abu parce que kuhana kua mala c'est donner à n'importe qui, mais organiser ce n'est pas donner à n'importe qui. L'organisation nansha kueba kumbelu à partir de chez toi d'abord. Udi mua kala kueba mukaji ebe kuandamuna n'importe comment. Mais yeye udi organiser parce que moi-même je suis parti mani nanu muana bindidimbi matuka dia londa amuabu udi ukuatshila mudimu. Lelu tudi tuenza bord nenda ndongamu wa tshitshitangila mala mushinga wawu mbua tshinyi mafika ku dishintuluka mushinga mushindu kayi udi bahana munda mua province wa Kasai Oriental mu tshimenga tshia Mbuji Mayi banambidi bua ne nsongaluma udi udikebulula c'est un jeune mais qui se qui se debat qui se qui se demene udi uditatshisha le matin comme le soir bua ni a changer le quotidien bua kuhesha bana ba baluma bansongaluma anyi bansongakaji mudimu. A Mbuji-Mayi tout le monde est pauvre ba chomeurs mba bungi mais il, il est parmi les rarissimes de, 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 de garçons ou de, de, des hommes badi badi debattre bua ni baheta koku quelque chose. Bebe Tshanda tudi ndisanga dia kuakidila mu ndongamu lukongo lua kumpala nduani anyi tuambila mulanyi wa mala udi mushinga kayi munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi mulanyi wa mala c'est-à-dire en général. Tuasakidila mukalenga journaliste wa ya Kondolo mu tshikondo tshitu tuakulangana nebe emu mu province wetu wa Kasai Oriental mulangi wa mala udi uhanyibua ku mushinga wa 6000 francs. Mushinga wa 6000 francs bua tshinganyi? Tuvu nyi tshiahu tshivu tshituenzela mala muaba eu sur place tshituvu tubikila tshianyi Mbrasimba. Tuamonyi tinyi mu ndekelu emu Mbrasimba wangatshi decision wa kukanga tshiahu tshienda tshivu wenzela mala. Bana betu aba mbudi nguasanyi tutambo biabu bahinganyi ku tshimenga tshia Katanga. Kadi katshia tuabanga kuya kasumbila mala ku Katanga kulo kuhana munemu kihadi mulangi wa mala mumbuka ku mushinga utuvu tuhana wa 3000 francs mumonte tinyi ku 6000 kutukadi lelu eku kumona lutatu lua bafuta kudi Mikanda ya mbulamatadi kufuta bintu bionso tudi ne mutuimanyinyi wetu udi munene mu Kasai Oriental ki wa kunemekibua honorable Katshibu udi utuimanyina kumpala bua kala kuangata mala kutuhesha hetu tetu bena nganda selon ku mushinga udi mbulamatadi mumukosela wanyi kala tuhansha hetu mala ku 48000 utuhesha ku mushinga wa 48000 au tulua tuhana hetu tukanye koku ka benefisa ndambu tumona hetu mushindu wa kudiretrouver ku mushinga wa 6000 francs. Merci Bebe Tshanda. Bebe Tshanda muabudi ukuatshila mudimu mu musesu wa Lusambu nyuma wenda uheka habuhi ni seni anyi kasumbu kadikadila ka mianda ya masungula diaha dia Kasai Oriental ke muabudi muikala ukuatshila mudimu wende. Mais lukongo ludi koku muabene mumvu diakula dia Bebe Tshanda luamba bua ne mala mabanda diumbuka dia Brasimba. Mais il ajoute une dimension éminemment importantissime. C'est quelle dimension? Brasimba uvu fabriquer uvu enza mala mu Kasai Oriental katshitu momu to. Ukatu muye ku babende mala tudi tunua mu Kasai Oriental mulanyi wa sikole eu. Nous prenons ça à Mbujimayi mais on part acheter ça à Lubumbashi. Il y en a qui vont à Kinshasa wakasumba mala mulanyi wa mala binedi bidi ukasumba ku Kinshasa udi wela ku ndeka adi ukasumba ku Lubumbashi udi wela ku train après train wela ku mashinyi balua bafikisha munda mua tshimenga tshia Mbujimayi. C'est ça la première cause. Kabingila ka kumpala kenza bua mulanyi wa mala umbuka mu 5000 parce que auparavant c'est vrai tuvua tusumba ku 5000 francs mais mpindieu tukadi ku 6000. 6000 awu c'est parce que badi bela ku train bela ku mashinyi il faut muntu enza moyenne bua afikishe munda mua province wa Kasai Oriental. Si momu? Oui oui. Voilà. Bebe Chando wewe bu mungenda mushinga twamba nuni mwena kantu ku byanza parce que muwewa mudi bantu babunyi badi kukwata nabo mudimu lukongo lwanyi ndwani tshiduma tshia Brasimba. Brasimba mumbukila mu Kasai tshingani? Brasimba mukalenga journaliste tshi ntata bua kukuandamuna ku lukonko lueba to. Brasimba wamonye muvu kuata mudimu mu province wetu wa Kasai Oriental kabibi kumbana to kakuyi activite muimpe uvu evolue to. Yeye kusemena kudi ba autorite ba province kubalomba buanyi fo tuyikila koko no tukeheshela bitadi bidi buakala bifika kudi bandisha mala mushinga buangala mona mua kuambuluisha ba muena ntanda. Fa passé tutu benza nebe emission meme kukuleja nyi bavua badi approche kudi autorite wa province wakala ki Jean Maweja Muteba kuya bukayikile nenda buanyi abahwekeshele bitadi bua bamona habu mushindu wakala kudiambuluisha ku production wa buvu benza mu Kasai Oriental. Ndi benga kuhetangana diabu nyi Jean Maweja Muteba ki hatu akamona basuika kudi mabuki abu badiela kudi kumusoko wa Katanga bokutwambila buanyi kabiena bikumbana to bua kala ku dépenser tant que nani province wetu wa Kasai Oriental udi mulukota lwa bungi muyiki wa buvu bayikila kimba hetana to kimudi bakanga bayamu jusqu'à lors batona bamona solution wa odi batuhesha to. Muni Brasimba muye mu Jean Maweja Muteba en tant que gouverneur Maweja Maweja Muteba gouverneur wa Kasai Oriental Brasimba société munene avec plus de 100 personnes engagées, 100 employés, plus de 100 personnes employées. Bachala lelu, je vais dire ba ba chômeur. Basom bachala basom munshi mwa mangei. Muntu vulenga 500 $ par mois, mais lelu mushala mulofa. Mushala musomba kumbele parce que Brasimba mukanga bibi muto biku vya mambalakata. Ça c'est un. Deuxième chose, dibenga kuhetanga na entre Jean Maweja Muteba ni Brasimba kubibitangile bitaji. Pindieu bebe chana. Brasimba vufuta konso kama butao. Jean Maweja Muteba mo remplacer Alphonse Ngoyi Kasanji. Brasimba si vufuta mokuta, vufuta bitaji ku province wa Kasai Oriental. Kachichi. Lubulubulu kai, kamwa kai, munjidi njidi kai muyu kusuma Brasimba wanamba ni tobo bandisha koko bahwekesha kubitadi watumana mwa ku kuata mu dimimpa ni province wa Kasai Oriental. Unibitadi bibanda mu Jean Maweja Muteba mu webi viweka. Twasakidila. Wabeli client wabo ni tumonya nuka meme. Awe kutoka kampani. Njinyi butoka bunyi ntokesha kubinjiji mbibiji bana betu. Mumbukalenga bwa Alphonse Ngoyi Kasanji budi bushale bwebu. Uvu coopérer ou travailler ni bantu abu mu collaboration kampanda bwanyi benze mikanda batuma kudi bana betu badi kudifisha mikanda bantu abafu banyemena lubilu kubukalenga bwa province bayikile ni excellence Alphonse Ngoyi Kasanji udi muyelelu uyikila nabu bahetangana kubumushila koko monta kampanda wa kubifu bafuta bubitaji kadi halo remplaçant wetu udi ufuma kudihenda gouverneur Jean Maweja Muteba wabangi kulondoshilula bwanyi bikala bamufuta bitaji bana betu balu kumwamila bwanyi no province wetu udi mufoyite katwena tutravaye to kadi tangila kumu bitaji bitu tu tufuta tuwekeshela koku monta kampanda utungushila gouverneur kimba hetana nyi bana betu bena Brasimba to walu ba conseiller bo kulu yeka mulomba bwanyi to province province munene wa chef de l'état ke bantu aba ke bena bwa kukangana chahu bunene no mu province mu bwa kumbuka kuye to Mukalenga kuvena wa kala Maweja Muteba ki muteleja bua kumvua bivua bana betu bamuambila to. Ke mutu batoka aba bangata decision bakanga bintu biabu ne bahingana ku musoko eu wa Katanga bakontinue ne mudimu wabu udibu munkatshi mua bintu. Merci bebe Chanda. Bana betu nene baba tulonda mu bulaba bujima. Meme ndi anu journaliste simple, je ne suis qu'un journaliste, je ne suis pas un politicien. Je ne suis pas un député national. Je ne suis pas aussi un gouverneur non plus. Mais j'analyse les faits. Mon journalisme, les faits sont sacrés. Tout respecter ma fait. Fait wa kumpala ngwani Jean Maweja Muteba, on l'a éjecté comme gouverneur de province, on l'a limogé ou pas limogé mais on l'a destitué par assemblée provinciale. Assemblée provinciale mumbanda malo abunyi malo abunyi. Mais mon bilan ya Jean Maweja Muteba, tudi tuela kabidi bwalu bwa diumbuka dia Brasimba. Parce que meme nyuma nyana ni bantu bavenza mudimu ku Brasimba. Malaba uvoendele mu mashinya akatuba umu Brasimba ulomu nemu kwenda baba bakanga mpyo didinda dilolu bava badia koku mikebuke inu ka yabele mejito mais lelo ku chitura shimalawito ku Brasimba parce que ce papa là n'a pas d'emploi mushala ndonda maleji tout simplement parce que Brasimba muto bikuvu bya mambala kataku mudimu mwabo bakwachila mudimu et ils ont quitté Mbujimayi baya ku province wa Katanga province wa chef de l'état kene ni mala to s'il vous plaît. Je sais que badi batulonda bena nzambi parce que même ndiayi mwena nzambi par excellence. Je crois que je salue mon pasteur Frank Diemu. Wala nomba ni badi bakula ni bwalo bwa mala, bakula ni bwalo bwa mala. Bien zo ni wewe na uyo mujulu bakutuna mala to. Mais en réalité, problème ki ngwa mala to, problème ngwani société avu monga tabantu mudimu. Ce sont des gens, ce sont des Congolais, des Kasaïens. Bavu bafuchi boku ngondo. Kungondo abafuchila bana muchikama, bafuchila bana mwakazadi, bafuchila bana mu école de poste, bafuchila bana mu école Michel Chilangana. Mais aujourd'hui, ce sont devenus ba chômeurs. Vous comprenez? Quand on dit ne ba mal ni oh ba ba mal ba to ko achika ba to ko achika, mais parlons de l'aspect emploi. C'est plus de, je vais dire plus de 300 emplois au minimum. Plus de 300 emplois qui sont bousillés, qui sont partis, qui se sont volatilisés. Bidibien Nangouan parce que on avait un certain Jean Maweja Muteba. On vous salue, monsieur l'ex-gouverneur, à vos ordres. Vous avez fait du bon travail au Kasaï oriental. Je sais que le chef de l'État vous applaudit là où vous êtes. Mais ce que nous pouvons dire, est un commerçant, moi, je suis dans ma province au Kasaï oriental. Mais tu as un employé, bah, comme je vous dis. Même kunganda kwanyi njenye plus de 16 personnes qui travaillaient koko makusangisha bana betu badi batwambuluisha ba servante ba gérant ni bana betu badi batwambuluisha bwakala ko sukula mu lupango. Bonso basanga badi ba Jikumi ni basambo. Jikumi ni basambo. C'est un simple Congolais. Un tout simple. Udi mwakala wa ngatama kutenda par exemple, kugira nshonchu kwanga ni nyinyi ni mwamba muno njo kuchinsa. Mais il prend son argent, udi investir bwani, ba basonga alima basonga jibikala ba vivre. Il emploie 16 personnes, mais c'est quand même quelque chose, c'est pas l'État qui emploie ces gens. Et monsieur autour de moi, je crois que je vais commencer par saluer Marcelin Bilomba, le conseiller du chef de l'État en charge de l'économie et des finances. Autre nom, David Mukeba Kalengayi, qui est le candidat gouverneur. Vous avez beaucoup de défis à relever au Kasaï oriental. Dibe di société munene umbuka mo province, c'est un manque à gagner. Un manque à gagner parce que on va nous dire ko kwabu kaben ni mwabo kudia kabidito. Mo province ouais tout dit, c'est comme si nguba mututa mo province wa Kasaï oriental, c'est comme si kuvunze jimu kututa mo province wa Kasaï oriental muko atalusa. Alors, bébé Chan. Oui, Et ba mai et ba mala par exemple, ou particulièrement utoambula kukatanga ni toambula kulubumbashi. Ni difficulté kali tunayo mu mudimu dukwata. Gasikijila mukalenga journaliste bwa lukonkulu jungele nduhehela bumala tutunwa. Male Sato kwatana male kimayele to. Chabushu selon organisme wa muntu même hantu atu empêche jitalala ni maîtrise abunyi bikol. Mala même chivungambula kukatanga anyi kuchinsansa anyi mwaba mko wabuto. Jiba jiji société wetu ji décider bwa kukanga bikuvumu nemu watu shiji muntu muntu wauki honorable Katshibu. Onesime Tshibumba Kanyanga. Onesime Tshibumba Kanyanga. Tshina nkukosa to. Onesime Tshibumba Kanyanga était député national élu wa Kunganda Njika. Oui, oui. Mu UDPS. Oui. Malheureusement que tu tout député to. Je ne sais Député pas. honoraire. Voilà, député honoraire. Tu m'as cause to. Mais bantu banga bani cause ngoni waka siège. Musango Félix Etienne Tshisekedi nous siège. Entre guillemets. Entre guillemets. Salutations d'honorable Tshibumba Kanyanga kudi Mamuntumba mu Suisse. Mamuntumba fanatique wa Tshibumba Kanyanga. Nyamwele ku de chapeau wa mutoka mwambile nye mu mandat 2023 tutu Il faut mutu wa bamusungula. mpanda bwanyi bamusungula bwalu udi ukwata mudimu bua population wa Kasai Oriental. Kale sukadi wa yengwa kunganda nje mu province wa Lomami. Bon, Eshi bwa lwenze midimu yenda mu province wa Lomami, Kasai Oriental. Bon, il couvre presque Grand Kasai. Tshindi mema mu félicité ntshanye malgré udi muhatukila mu province wa Haut-Lomami mais udi ukuatshila mudimu mu province wa Kasai Oriental. Voilà. Bebe tshiandu sanganyibu mundi mu félicité parce que buka buyi buende yeye mu mumaye muemu nunku tudi nyi difficulté dia mala mu province emu kadi mudi donner sacrifice mu état ni mu besoin yende yonso bua kuambuluisha population wa Kasai Oriental udi utuma moyen wenda kudi batoka aba ku tshimenga tshia Lubumbashi u produire mala mu Kasai Oriental utuservir bu mudi bikengedibua encore kutshidi mu muela coup de chapeau wa mutoka. Bua mala kuheka mu Kasai Oriental natukiale tonu mu 6000 ni 7000 peut-être surtout quand même nous sommes quand même une province du chef de l'État partout en RDC toni ku Rutshuru s'il vous plaît. Quand vous allez à Kinshasa bouteille wa mala c'est 2000 francs. Lubumbashi memema. Mais peut-être mu Kasai Oriental tout ce monde la mala ku 6000. Quand vous allez en province de la Tshopo, s'il vous plaît, ça va vous déranger. Tshopo, Tshopo, vous connaissez là où se trouve Tshopo? Kisangani, Équateur, c'est moins. Mais peut-être tu dis unique province de la RDC sur les 26. Bah, du boulot, la normale pour 6000 francs. 6000 francs, c'est parce que Onésime Tshibumba Kanyanga que nous citons vivait longtemps. S'est impliqué bwani badi bulama la Brasimba adi ba importer ba kamolo Lubumbashi ba na munemu ba teka entre 6000 et 5000. Il s'est dépassé franchement, je ne sais pas d'où faut peut-être yambula matadi d'où ambula umbusha kwa SNCC et tout ça. Bébé Chan mala na chana mu 6000 anyi. Mundo ba province wa Kasai Oriental ni Brasimba waja kwa lukilo kwa Kasai Oriental mwanya ishi wa yenda kashiti. Asekejela mukalenga journaliste bwa lukonkulu jufuma kujimpoze njimuyikila nenda wangambi yito kanusamishi menshi to kanusamishi mutu to njimunkachi mwa jidebatre bwanyi mala ahingana mu mushinga oyo tutuvu tusumba wa 3000 francs bwa mwana yonso wa mwena Kasai ikala mwana mushindo wa kujambuluisha ujambi hanyi musomba ku Kinshasa ntono ngenza 3 jours Kinshasa 4 jours Lubumbashi njinji debatre anu bwanyi ngonvaincre bana betu bena Brasimba bahinga ja société wabo hakuhichile kulumono lwa mfumo wa jitunga ututulomba mwabuji excellence monsieur le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwanyi apuye koko kujimona ja mwana etu Onesime Tshibumba Kanyanga Katshibu muto kumpanda bwanyi bahinga ja société wa Brasimba munemu bwa bikala bato servira mala buha chibijilu muvu batuhesha konso kichinji ndomba mfumo wa jitunga kuhichila ku muntu udi batushile numero 1 Onesime Kanyanga Tshibumba Katshibu. Bebe Chanda ngongulu andekelu mwashima tukuye ni Bebe Chanda wede ni bebe anyi muntu ni mwedi kuchibahanga ni oh Bebe Chanda Bebe Chanda wachimo to ni bebe bijumu byende bivule ni Bebe Chanda mu 2021 doni mu 2030 wede ni Bebe Chanda. Mukalenga journaliste twasekejela bwa lukonkulu udi ufuma kujingela tutuhingana mu mukando wa Nzambi badi bambanyi eu washinga bwa kuhyana bukalenga bwa mujulu ano udi ujishiya bu mwana mutekete kiwahyana bukalenga bwa mujulu kibwalu kai mema nju mujihinga shahanyi mumema bwanyi bikala bambikila nyi bebe bwa jituku jalo mukalenga Yesu hela ilubile angambile nyi mwana nyi bebe chana kwata kuchanza bande kutiyo mujulu kibwalu kai badi bambikila nyi nji bebe chana. Merci, toi c'est du la bunyi. Mais Nyingamba, je donne un petit témoignage en son alima tubasomba nendeo. C'est un jeune homme. Témoignage moyela ngwani. Tetu bena Congo, particulièrement bena Kasai Oriental. An miande ki dimitu shebe. Walu ba kumpala mbwani. Muntu uduende ni mapapa matubuka, mutelu muhandiko mudiaha. Awao kimwena Nzambi. N'est-ce pas? Donc au ki udi usambila Nzambi muna au udi ulala ku milombo ku mikuna udi ubanda uhueka. Ki udi bamanye ne muena Nzambi udi utuka ne nyuma. Mais celui qui roule carrosse udi wendela mashinyi a mimpe udi mukale ne luhangu lua lunene udi ne malu a business biende bimpe au muena buanga. Vous comprenez? C'est vos têtes là ne tournent pas bien. Mitu yenu akayinende bimpe to. Bon, excusez-moi de, de l'employer comme ça. C'est-à-dire, tudi ni clochardisation. Une manière de vilipender les gens. Muntu yonso udi bamona business biende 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 bimpe, oja ni manga. Kadi wewe heba adi mona ni manga mimpe. Ndakalenga heba situmona mudi atumba. Kwa manda mpabuihi tudi mwakalenga heba tumona. Kuyimukwata bilamba ku byanza. Hadi Jean Baptiste Kabewa ya kondolo wakula bimpe ku tshisanja munde ni muena manga. Vous comprenez? Nous Kasaïens, nous devons vraiment changer. Nous devons changer. Moni bena Nzambi ki bantu badi bakenga bobo. Pinya Nzambi tutusambila mu disambila ngwachi. Sungwani qui nous a, qui nous, nous pousse, qui nous propulse, qui nous, nous touche. Donc à tout pousser bwani, tu es devant. Pinya ndo bana no bwani oh eh eh bebe chanda mwina manga eh ona ka mwina manga parce que vous avez vu moni anu anu Satan anu diable qui dit ye ni ni nguya eh je ne sais pas nguya. Oh, bebe chanda ni mama beya kukimbele lite kukatanga. Bayikenza mu dichamu bena manga bayikenza manga wa. Voilà. Donc nous dénonçons ça. Oui. Lekela ku ku décourager Nzambi, kushe Nzambi impuissant. Nzambi ngwa Nzambi wa malmanene. Nzambi doit accompagner des gens pour de grandes choses. Alors bebe chanda di jandeke. Jijandekelu njingela bana betu ba bena Kasai bikala nyi jitalala ja bungi. Bwalu matuku onso aha tudi tulala nyi tubikaha. Mukalenga mfumu honorable Katshibu udi ulala uhumba tulu tua bungi bikole bua population wa Kasai Oriental ahingana mu rythme wetu utuvu mulangi wa mala 3000 ki mulala to utu ungela nshinga nyi bebe tshianda bua Kasai Oriental ifomfua buanyi bana ba muena Kasai bashala bimpe nyingenze tout effort buanyi bana betu badi bumbuka mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi bahingana babanga produire mala mu province emu buanyi mala ahingana mushinga wetu ikala ndomba mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hadi ulua ku munemu tshintu tshia kumpala tshiatangilaye ntshianyi societe wetu wa Brasimba ahingana yeye mumona ku bualu ebu ne bana betu bonso badi bandonda partout bumvua ba autorite bonso ba depute batuakasungula bakula ku tshintu etshi mu assemblée yetu provinciale ne nationale bua kuambila mfumu wa ditunga buanyi batukanguila ku tshiahu tshietu tshia Brasimba etshi babanga kutuenzela mala bualu badi bamba ne mukulu mukuata muakunyi mukuata tutumona mushindu wa kuhanda njila kuya kumpala hoha muaho ngele kudi honorable Katshibu Moyi ne bakuatshi benda bonso ba mudimu mu tshiahu tshienda tshimpu Moyi Marcel directeur wende numero 1 Kadi waya Kondolo TV tumwambile enda waya Kondolo TV mwambile to Nzambi amukankamikanye makanda abunyi akwata mudimu eu wa kuambuluisha population wa Kasai Oriental amuvudishila matuku abunyi bikole coup de chapeau. Merci. Avo bebe chanda pinya ni clôturer bwa kwamba ni tutwa impanda kubili Nzambi wenza. Reconnaissons ce que Dieu fait. Kuli bana ba Nzambi ba mudisambila Nzambi benzele malu abunyi. Muntu mulele ku parce que nashi mukano wa Nzambi David lwamba ni béni soit le Dieu qui a accepté que je sois dans la ville. Kuikala nuko muchimenyeyo. C'est un miracle de Dieu. Bantu kwa balele ku katanda, balele ku ampiana, balele ku kabega mwanga, balele ku miabi, balele ku lupatapata. Mais aujourd'hui, il est en ville. Bakwa bina bakwanga bena kabeyi. Bakwa bina bakwanga bena kabeyi. Kwa mwa bwani kwa lituku bakwanga na bashale ville to. Mais lelo Dieu est makaya nu nyimukwanga nyimukwanga. Il ne connaît pas d'où viennent les bakwanga. Aujourd'hui, nous sommes en ville. Nous devons dire merci à Dieu. Soyons reconnaissants. Jean-Baptiste Kabeye que vous voyez aujourd'hui, connu à travers le monde, c'est Dieu. Tout les amis toi sakidila. Tamba bwani chef de l'État. Province weba kwenu Kabeka mwanga. Province weba c'est l'unique province où dit basumba mulanywa mala ku 6000 francs. 6000 francs mwa bebe chanda balwa mosha instruction ku Dionezime Chibumba kanyanga kachibu. Mais ya de nganda mudi bahana mulanywa mala ku 8000. Je donne ma main à couper. Mulanywa mala ku 8000 francs congolais. Ça c'est un. Brasimba mumbuka mwabe mukanga bibi bienda. Il y avait des milliers des milliers d'agents. Babu balongesha bana babo kalasa parce qu'ils étaient agents de, de Brasimba. Lelo bana mbalekela kalasa bobo habu. Kabena ne tshiakudia kumbelu to parce que ils ne sont pas des agents, bashala ba chomeurs. Eh bien, diumbuka dia ma entreprise manene matanda manene umbuka mu province ya un sous-développement. Faites quelque chose. Bwani, kabika dia no Fatshi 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 béton, vous suivez Fatshi derrière. Mais kulonda kwa Fatshi derrière, il faut kumweshika pimbeli mikwa bwani kwenu ko kujiminyi. Nashi Jésus, uvoni kwa ku Jerusalem. Ahinga nei mwaba ambu dimalala kwa diblamba haji. Mwaba Jésus. Bwani na shuenza à travers le pays. Je parle ebi nyinga kule muchiluba, c'est un code. Bwa baluba bumvo parce que binyinga mbe pinje wewe. Bakonga ba kubyumvo to. Na shiba Swahili ka ba kubyumvo to. Donc na shifa wenza tout à travers la RDC, à travers le monde, mais avuluka kwa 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 bukumulela. Na shiba kwa mbanzala. Lelo tudi société munene mukanga bibi bwalu bitadi bia bunyi. Bwalu jama weje mutebe bwenzi biwenzabi. Et donc bidi bijinga bwani brasimba hinga. Nyindole boss twasakijila nene bamukachi mwadi tulonda nudi badiese ni bamwabi bavu balenga makubindi dimbi batuma ntema mwakulonda tudiomba twenu twa bindi dimbi twa muluntandala tuli tunyika jini ni Waya Kondolo TV ni batulonda miaba mivula mu Irlande mu Islande mu Italie mu Allemagne mu France mu Suisse mu Inde particulièrement mais surtout bana beto batulonda mu Zambie, Zimbabwe et puis ceux qui nous ont suivis en Éthiopie, en Ouganda particulièrement, tu dis, nous sommes de cœur avec vous parce que nous nous tulonda, vous nous encouragez, vous nous faites de remarques. Maman Ponga Ilunga, merci. Wa tulonda mu Belgique et puis Pierrot Kabamba, Nashi Papa Paul mu Canada. Tous ceux qui nous écoutent, Tchene Moho Moïse Jean-Luc, Mututu Estaetes. Merci beaucoup. Kudi bantu so mkachi mwali tulonda et puis bali batufundila message. Tuli kundekela kwa ndonga muwetu. Twamba bwani shibanda nsanga ukulukila kulujila bakwangisha wadya kasabu jimona wenda ni munu mukonyi baka badi bamba wani shomba kuhishi kutalala diko adituku badi mwakumana badi mwakukumana kudi balabuji jilala heba kuhishi kuinangila munjila balu bakuhodi mbabunyi balu bambakula malu malu makula munsu mwene bidi bamba bitutu mona lelo lamata kutujomba tetu kanu umoyo todifundishai abonnez-vous abonnez-vous donc chituesha makandani tunukwachila mudimu pano nudifundisha nene bavula nene bikala babunyu natubanga jinwenzela ndonga mo ya live donc YouTube kim mwakutumanya ki masebetu kinta ki mwana tatumukashi mwakutumanya yi il faut nous di abonner nous difundisha bakudi abonner qu'est-ce que vous faites YouTube ki mutumanya hetu ki ngwa amanda ki ngwa ampiana YouTube ngwa batoka mwakutumanya yi bidi bishinga nenu henu nous di abonner nous tompanda. Comment s'abonner? Vous cliquez sur votre application YouTube. Udutoha YouTube oyo ba mo téléphone awo. Na umwana kakolo kakwa mwaba kafu udutoha kakolo awo. Recherche. Ulifunda ni Waya Kondolo TV. Waya Kondolo, c'est-à-dire quoi? W A, vous séparez W ni A et puis funda ya Kondolo. Après ya Kondolo adushika kundekalo ni O et non ya Kondolo, ya Kondolo avec TV, donc TV. Vous cliquez là où on a écrit s'abonner. Uduto mwabu bafuna ni s'abonner. Haduto hohu kudi tungonga tutotuka mwabaka ngonga ka kafikuluka ni ka ngonga ka katokoloka. Twaka ka ngonga ka fikuluka au tu es abonné sur Waya Kondolo TV kwa ku kwa kuhumba bindi dimbi bya bihabi ya indongo ya mihami ya kwa Kondolo TV nash. Nindo twasakijila ngela twasakijila bebe chanda rimwangisho ba kwanda muna kungongu yetu tujalel nuvu tubingila twajumbuka dia brasimba ari ba mani maweje ki mwanza ba to mba munyoka mba munyoka o bari contre maweje maweje si mwana tu même si tu nganda maweje nganda njik toi tu peux aimer maweje plus que moi. Moi je suis de nganda njik o dwa kwa kanyano wa mani oni ni munanga maweje mohita wa ya kondora nganda njik ba maweje. Tu es menteur. Moi j'aime maweje mais j'ai condamné à son temps la mauvaise gestion. Kubenga kwa Fatshi, kingu benga kwa gestion ya Fatshi. Tout le monde a venu Fatshi, mais j'ai dit que ça c'est une décision impopulaire. Bon, on découvre feu le RDC. Ça ne vaut pas son pesant d'or. Moi RDC, il y a des gens qui vous souffrent, mais il y a toujours le couvre-feu. Ça ne vaut pas le pesant d'or. Regarde, le couvre-feu, mon bureau, mon yoga Fatshi. Non. C'est une chose. Kubenga kwa mesure impopulaire à moi, nous en est une autre. Vous devez comprendre ça. Démocratie, c'est un processus. Ce n'est pas aujourd'hui qu'on se développe. Ce n'est pas demain qu'on se développe. Indele bonso twasakidila, j'étais trop loquace ce soir, j'ai trop parlé. Indele twasakidila baba tulonda, Jean-Luc Milemba Kalumbandi, jubo kukulu, badi bamba ne katenda wansalamila, bakoholu mwaji bumbula tawanyi kwata mudimu webawo, kiudi udi yelela chilongo. Kwata ikubusangu bakambwita butolu, natuhetanga nayi musangu kumpala. Bwakuwakula malu amomu muhela mwakulu wa bayambi mwakulu wa ba mukalenga bahingaja mwakulu wa ba katomba muchihoyi mwakulu wa ba mukalenga mupompa mwakulu wa bankambo sanga yowapo. Nigelegelelegelelegelelegelele. Mbikilangitalwambelebela balinyana mbikilangatalwambula majito gabe yakayemba wateleja ngoma dimba mwadia mvita mwina chilonda we.